Acara ini disponsori oleh Pamirsa, Persatuan Renang Indonesia Kabupaten Buleleng sampun ngawit nglaksanayang seleksi para atlet renang Kabupaten Buleleng. Para atlet kapatutang sida manggih prestasi, mawinan sarana sane sampun kasiagayang sampun standar nasional. Parindikan inucap kabaosang olih Ketua Umum KONI Buleleng Ketut Wiratmaja ring sela galah pamungkahan kejuaraan renang sane kamargiang ring rahina Redite galah semeng. Tios nincapang rasa percaya para atlet, galah inucap taler kaanggen ring sajeroning nglaksanayang seleksi antuk nabdabin kontingen Buleleng ring Porprov Bali November sane jagi rauh. Kauningin langkungan 50 diri atlet pamekas para atlet muda taler ngamiletin seleksi inucap. Wiratmaja ngawewehin, kuantu olih sarana sane kasiagayang olih Pemkab Buleleng, sapatutnyane sida sinarengan antuk ngwetuang prestasi pinih becik ring pamargi Porprov pungkuran. Wiratmaja ngawewehin, kahanan para atlet muda sane kaduenang Buleleng ri tepengan mangkin taler kasokong olih para yayah renaipun. Wiratmaja ngaptiang kasumekenan para atlet sane pacang ngangganin Buleleng, sida kukuh tur nglimbak ring sajeroning ngicenin pangupaya pinih becik majeng Kabupaten Buleleng. Salah satunya dimanfaatkan untuk seleksi para atlet yang akan perkuat kontingen Kabupaten Buleleng pada cabang renang untuk perkuat pada saat olahraga Provinsi Bali ke-15 tahun 2020. Dan kemudian tadi saya sampaikan bahwasanya KONI Kabupaten Buleleng selalu dan selalu menuntut kepada PRSI Kabupaten Buleleng agar bisa meningkatkan raihan medali, karena pemerintah Kabupaten Buleleng sudah menyiapkan kolam renang yang sangat representatif, bahkan kalau boleh dibilang kita sangat representatif di Bali. Oleh karenanya, sudah merupakan kewajiban PRSI Kabupaten Buleleng agar mempersembahkan prestasi yang terbaik pada tahun ini, kemudian juga di tahun-tahun yang Komang Yuda, Bali TV.